logi tongnai leader no te khoroksa buribe phasi riui nok nukhung sabai rikha abohai porjonto tongu tabuk tipra mothawo maximum leader ni tong bobai saideman ang srai no sawon ani 48 korom sorao botong haino kabangma leader rok family sibai ke kebuni family sibai ke tabuk je sikla ba je leader tongnai rok norok husungdi aro tongnai kabangma criminal tong nono blackmail khlainai nono kebobai kok sariri nai nono kebobai mane phasoknani chesta khlainai kabangma leader rokni yago dol kaisani boro rokni bini chaya video bini yago tijak bini chaya video bini yago tijak bini chuang laimani video bini yago tijak bini te kaisa borobai kok salaimani bini yago tijak abo hai momang siblai এমন অপরাধ সামংব খালাইকে আজাগাও তংনাই রক বরক দ দফানা হামজাংনাই রক বরক দ তিপ্রাসানা হামজাংনাই রক লগি তংনাই লিডার ন তে খরকসা বুরিবে ফাসি রিউই নক নুখুং সবাই রিখা আবহাই পর্যন্ত তঙ্গু